Төрдүс төгүлүн ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы аныгы искусство биенналетын официальнай сабыллыыта буолла. Санатан эттэххэ, тэрээһин түмүгүн от ыйын ахсыс күнүгэр биллэрбиттэрэ. Биеннале конкурсун программатыгар киирбит 48 үлэттэн 5 номинациянан кыайыылаахтары быһаарбыттара. Манна үгүс саха худуоһунньугун, ол иһигэр саҥа саҕалааччылары таллылар. Санатан эттэххэ, Саха сирин ааптардарын кытта Россия кэккэ регионуттан уонна омук дойдуларыттан худуоһунньуктар кыттыыны ыллылар. Ааспыт сыллардааҕыттан уратыта диэн, быйыл дьүүллүүр сүбэ конкурс Гран-при бирииһин кимиэхэ да туттарбата. Эксперттэр маннык быһаарыыны инникитин эдэр худуоһунньуктар өссө күүскэ бэлэмнэнэн, бэйэ кыаҕын арыйарга дьулустуннар диэн толкуйдаабыттар. Саамай сүрүнэ диэн эттэххэ, бу биенналега туох географията да киэҥ, туох кыттааччыта да элбэх уонна туох улахан эксперттэр эппиттэрин курдук туох саҥа сүүрээннэри бу саха искусствотыгар киллэрэн эрэҕит, ону сөп суолунан, сөп кэрдииһинэн киирэн эрэбит диэн эттилэр.